Та суредаськон отрядысь пиналъёслэн перформанссы. Ӧнерчизы Марина Степанова 10 нунал ӵоже дышетскисьёссэ пӧртэм суредаськон амалъёсын тодматӥз. Одӥгез соос пӧлысь — стоп-моушен. Пиналъёс будосъёслэсь фильм кылдытӥзы. Эшшо одӥг ужзы — «Ёлочка» лагерьлэн борддор вылаз. Татӥзэ кулэ чуть-чуть зӧкгес карыны, ява? Егит суредаськисьёс граффити амалэн валче кылдыто одӥг сурет. Николай Пронин нырысьсэ Шундыкаре вуиз. Пияшлы суредаськон дунне выль сямен усьтӥськиз. Граффити борды кутски нырысьсэ. Ну так, листоке лэсьтӥськем вань, а борддор борды кутскем ӧвӧл ай. Вообще классно, мыным кельшиз. Гуртэ бертса рисовать тани вань борддоръёсты. Мон луо обычный Коля, суредаськись, художник. Ну, сыӵе ик Ван Гог кадь популярный луо. Нош кибашлыослэн мастерскоязы пушылепъёс лобало. Татысь пиналъёс Олимпи чемпионлы кубок вӧло. Мон Максим Улежанинлы лэсьтӥ вал кубокъёс, и малпай, тунсыко луысал пиналъёслы но лэсьтыны кубокъёс, кыӵе ке выль, может, вариантъёс соос малпасалзы. Максим Улежанин, кстати, вуылӥз дорамы, учкиз кубокъёсты, солы ваньмыз туж кельшизы. Соин малпасько, на поток ми кыӵе ке вариантъёсты пуктом. Нош дизайн отрядысь нылъёс коллекциенызы паймытӥзы. Оглом 11 ӧръёсъя ужаз «Шундыкар» лагерь. Дышетскизы кырӟаны, кылбураны, туспуктыны, иворъёс люканы, компьютер программаос кылдытыны, крезьгуро инструментъёсын шудыны. Вожатойёс радъяло пӧртэм туала ужрадъёс, но со вискын ик ум вунэтӥське вашкала сярысь, удмурт калыклэн сям-йылолъёсыз сярысь, кылсярысь, нылбрага обряд, пинал куно пумитан, эру праздник, вашкала эру шулдыръяськон. Котькуд отряд аслаз улонэз сярысь нуналлы быдэ нимысьтыз кылдытэм вотэс бамаз гожъяз. Лайкъёс, дизлайкъёс люказ. Уго «Шундыкарлэн» туэ пуштросэз сӥземын вал удмурт вотэслы. Соин ик тужгес устоосыз пиналъёслы кузьым YouTube кнопка ӵапак интыяз луиз. Но пусйымон мукетыз: котькыӵе пуштросо мед луоз «Шундыкар», пиналъёс понна со выжыкыл дунне. «Шундыкар» мон понна со аккумулятор, кудӥз быдэс арлы сётэ заряд, и вот каждый нуналэ тон арскын соин пользуешься. «Шундыкар» мон понна со кытын верасько удмурт кылын, кытын умой шудо. Мон понна «Шундыкар» со выль эшъёс нырысьсэ ик. Кинлы ке но, может, со даже и нырысетӥ яратон но луэ. «Шундыкар» со сыӵе умой инты, кытын вань нылпиос, кудӥзлэн талант, вань соос, вань задача люкасько и малпало. И туж «Шундыкарын» возможно проявить свой талант. Вообще, «Шундыкар» это прикольный инты. «Шундыкар» со пилемо куазен но шундыё инты. Соин но, оло, лагерьлэсь, выль кылдэм эшъёслэсь, вожатойёслэсь, ӧнерчиослэсь синкылитэк люкиськыны уг луы. Вероника Ваулина, «Иворъёс».